wen-d-sfehmeɣ akka tura teqbaylit-agi. I nebɣa ad d-nemmekti lameɛna, neɣ taqbaylit-agi nebɣa ad d-nḥelli, lameɛna wway gar-aneɣ ulac amḥelli, neɣ aḥellel, neɣ amḥelli, neɣ aḥellel. Bon. Yettɣaḍ-iyi lḥal ma ad truḥ akka. Aql-aɣ di tmura n medden, bien sûr. Ma ad truḥeḍ akka ad tleḥḥuḍ. Lecɣal am igatun. Ad ikersiwen di lexla. Ad tafeḍ barbecue. Ad tafeḍ tezdeg-agi. Ur ẓriɣ ara d acu s-d-nekkes nekkni wannect-agi. Ur ẓriɣ ara acuɣer i d-nessukkes i wayen yelhan. Voilà. Ayɣer i d-nessukkes i wayen yelhan? Ma yella win yeẓran acuɣer, xas aɣ-d-yini. Et pourtant, akked Rebbi. Et pourtant, allez. Pourtant, akked Rebbi, lukan yeɛni ugar n lmux, wigi d-yeǧǧan akk annect-agi, wigi ixeddmen annect-a, ini ahat nezmer ad nɛac yid-s. Ɣer dagi, lameɛna, wellah, llan dagi. Wigi tettwali akka, des fois, nekkni ad ten-inehṛen, c'est-à-dire, yella wacu, quelque chose qui, yella lḥaǧa i ɣ-yejjan, mais lḥu axir ar deffir. U nekkni nefreḥ, c'est-à-dire, mi ara nruḥ ar deffir, mi ara nefreḥ, mi ara meḥsub i d-yettas wayen yelhan, wayen ẓiden ar ɣur-neɣ. Tebɣiḍ ad txedmeḍ barbecue, tesɛiḍ ɛli tesɛiḍ uxxam. Anda yella, atan barbecue dagi, atan wayeḍ dihin, la d akk dihin d barbecue. Ttruḥun ddukkli. En famille. Wacu ad ṣṣef fell-as? Wacu ad s-iḥettem tileqmatin? En plus, il y a des jeux dihin. Arraw mecṭuḥen. C'est un petit parc. Ulac iɛessasen, ulac ipulisen, ulac iǧadarmiyen. Il y a personne qui te gêne, il y a personne qui t'emmerde. Ɣas nessaweḍ nekkni, llan wid ixedmen akka ccɣel-agi di tmurt. Lameɛna c'est privé. Tu payes. Dagi c'est gratuit. Xaṭer aṭas ad d-inin, ah, nesɛa xir n wakken. Bien sûr, tesɛam xir. Mais c'est pas public. Ah, ad tkecmeḍ ad tkuḥeḍ. Tu dois payer. Mais dagi tu ne payes rien. Truḥeḍ, tleḥḥuḍ, tḥewṣeḍ. Ur k-iqqar ara interdit akiluḍ, neɣ interdit abernus, neɣ interdit ccort, neɣ interdit. Aslaf iman-ik. D'ailleurs, la plupart i yettilin akka tura, Les moments-agi d ugad yettazzalen akk xeddmen sport. Ad ten-tafeḍ akk dagi. D tiḥdayin, d arrac, d imɣaren. Ttazzalen. C'est normal. En plus, diɣ aṭas i tkul, ahat dihin twalam yella un lac jdid. Dagi diɣ yella wasif. Kul, ad d-iniɣ kul 200 mètres ad tafeḍ un pont. Ma bɣa ad truḥeḍ ɣer lǧiha nniḍen. Yan a pipi, nig, nig. Allez. Ruḥ. Atan, ma bɣa, ma yella s vélo, ma yella s la poussette, s tgerḍ tawwurt-agi, c'est d axeṣṣar. Umbeɛd atan le pont-nni, ad tzegreḍ, ata wasif iḥemmel. Annect-agi akk yettwabna, ahat asmi llan Iṛumyen-agi ɣur-neɣ di tmurt, i bnan akk ccɣel-agi. Donc, ad truḥeḍ ad tbaladiḍ. D'ailleurs, atan imarki balade numéro 2, balade numéro 3, balade numéro 4. Ad tleḥḥuḍ, ad tḥewwseḍ, ad tekkseḍ lxiq. Ihi, ay atmaten, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef yiwen ccɣel. Cfiɣ ma ad d-tiniḍ zik-nni Alger. Ma ad d-tiniḍ Alger, awal-agi Alger, la Blanche. Ma ad d-tadreḍ Blida, Bufarik, ččina-ines, zlabya-ines. Ma ad d-tadreḍ akk déjà timura-agi kan, c'était vraiment formidable. Neɣ ma ad d-tiniḍ Rrɣaya, ma ad d-tiniḍ Nasiriya, ma ad d-tiniḍ, yeɛni, sɛant yiwen lbenna akkenni. Ma t-id-tadreḍ neɣ ma d-tiniḍ xedmeɣ, ma d-yas akken yiwen ixeddem di Lezzayer, neɣ ma d-tiniḍ Baṭna. Ma d-tiniḍ Wehran-agi dɣa, ad tiniḍ Paris neɣ awin, aw ma tura Tlemsan, ma d-tadreḍ akk Mustaganem, mbeɛd truḥeḍ ad d-tadreḍ Qsenṭina, par exemple, Constantine, Skikda, Yeux Bleus, sidi, d imelḥanen rgel, les beaux gosses rgel, pont suspendu, tombeau de Massinissa, yeɛni, llant kra n tmura, parce que nekkni d ineggura, c'est-à-dire asmi d-kecmen Iṛumyen. Donc, ɛeddan-d akk s yinaten-agi, s tmura-agi wen-d-nniɣ akka, qbel ad d-ruḥen ar ɣur-neɣ, nekkni qqimen 20 sna waqila, 30 sna, amek i kecmen ar ɣur-neɣ. Donc, nekkni toujours nesɛa retard ɣef tmura-agi. Mais quand même, malgré, j'ai remarqué une chose aussi, malgré akken i nesɛa retard ɣef tmura-agi, puisque d Iṛumyen akk i s-ixedmen cciɛa, i ixedmen le pont suspendu, i yefkan isem lɛali i bon-nni, i Ɛennaba, sidi, c'est-à-dire, nekkni, on était les derniers, armi d-ugaren kra iṣurdiyen iṛumyen i ɣ-inebḍen. Ur xdimen ara aṭas n leḥwayeǧ par rapport à ayen xedmen, ama di Wehran, ama deg wayen di Alger, ama di, enfin, il y a beaucoup de villes i kecmen, xedmen-tent, les améliorer, rrant-tent d leɛǧeb, rrant-tent, c'est des très, très belles villes. Donc, yettɣaḍ lḥal ass-agi, mi ara tettwaliḍ, malgré ddewla ur ɣ-tɛawen ara nekkni s tmurt taqbaylit, lameɛna newweḍ armi d nnif. Nif-iten di kullec ass-agi. Zik nekkni nettwali Wehran, Alger-agi, nettwali-tent d leɛǧeb. Ass-agi ttwaliɣ Iɛerbuben-agi ma d-ruḥen ar la Kabylie, yetteffeɣ-iten leɛqel. Am akken ruḥen ar Fransa. Et pourtant, nekkni, d nekkni i ixedmen kullec. C'est-à-dire, c'est le citoyen, c'est pas l'État. Il y a aucune aide. D de la part de l'État, bac akken ad nexdem tamurt-nneɣ. D nekkni i tt-ixedmen presque, ama d iberdan, surtout tudrin akk anda akka tura, les meilleurs villages, les villages les plus propres, tout ça. Tusa-d teswiɛt anda texreb-asen targit i widak, mbeɛd akken walan-aɣ belli ad nruḥ ar zdat, ad navansi, amek i xedmen, bennun-aɣ leǧwameɛ, bennun-aɣ leǧwameɛ bac akken ad ɣ-sxerben akk ddunit-nneɣ, bac akken ad ɣ-rren deg ineggura, ad ɣ-rren deg ineggura, ad ɣ-rren vraiment akka rran timura-nsen ass-agi. Ma ad d-tiniḍ Wehran, ya Laṭif ara d-tiniḍ. Ma ad d-tiniḍ Ɛennaba, ad d-tiniḍ ya Laṭif. Ma ad d-tiniḍ Alger, ya Laṭif. Ma ad d-taddreḍ Blida, ya Laṭif. Ma tuddreḍ Tlemsan, ya Laṭif. Yeɛni ulac, ur sɛint ara akk le goût. Ad truḥ ad tt-id-visitiḍ, neɣ ad s-tiniḍ ruḥ ad voyagiɣ, ad ẓreɣ. Nekkni zik-nni, Wehran-agi, par exemple, c'était vraiment un plaisir d'aller sur Oran, ad tḥewwseḍ, ad twaliḍ Wehran. Asif-agi tura ssexdamen-t. Zik, ttɛeddayen akk les bateaux, ttɛeddayen. C'est axeṣṣar deg uḍar, mais c'est un plaisir mi ara tettwaliḍ akka. Yal ad nkemmel ciṭuḥ. Ma tettwaliḍ timura yesseḍmaɛen, alors que nekkni, wigi, akken i wen-d-nniɣ zgelli, lɛeqliya-nsen, cebbi Rebbi kif kif-aɣ, puisque aql-aɣ nxeddem yid-sen, nettqeṣṣir yid-sen, nettseḍsay-iten, nettseḍsay-aneɣ, nettemsefham yid-sen. Donc, cebbi Rebbi ur ɣ-ifen ara. Wigi, hana, prenez le temps de regarder sous vos pieds pour découvrir le monde des minuscules. Ces petites bêtes sont un maillon important pour préserver la biodiversité. Hna akk mecṭuḥ lakk. Ilaq ur ten-tetterkaḍ ara, parce que la nutni méritin ad ɛicen, ay atmaten. Umbeɛd, pour les enfants, isem-is tagi larve, wagi isem-is nymphe, wagi isem-is la coccinelle, akka i s-neqqar ula d nekkni, la coccinelle. Wagi d timellalin, les œufs-nsen, les larves, tigi les larves. Ad as-tdawareḍ, ad tettwaliḍ acu i yettɛicin akk dagi, di leḥcic-agi, di la nature-agi, iwumi fkan azal. Donc, la, am-d-iniɣ, nekkini yettɣaḍ-iyi lḥal, ay atmaten. Yettɣaḍ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ, mliḥ. Mi ara ttwaliɣ ad nleḥḥu, ara nleḥḥu ɣer tmura-agi isxerben akk, i d-ǧǧan Iṛumyen zik, sɛant isem, sɛant lberhan akken qqaren, ma ad t-id-taddreḍ bedden waman, nuɣal nessaweḍ anda, nessaweḍ anda ad nleḥḥu, ad nessegrareb tamurt-nneɣ. Nutni meqqar ma yella ssegrarben-tt, d Iṛumyen akk i tt-ixedmen. Nekkni ad nessegrareb ayla, ayen i nexdem nekkni, ur nessegrareb ayen i ǧǧan Iṛumyen, u afus n lemɛawna d ddewla. I nous a aidé, tefka afus bac ad nhudd tamurt-nneɣ. Ala aytmaten, ma ad nleḥḥu deg umkan am wigi, ur yi-d-qqar ara. Voilà. C'est la cascade. La cascade-inna xedmen-as swadda des moulins, oui, d'électricité. Awa d axeṣṣar. Awa, awa. Ur s-nezmir ara. Ad ǧǧan-aɣ, ad ǧǧan-aɣ akk ad Ṛebbi. Aǧǧan-aɣ. Ad sya ad neqḍeɛ. Wiyaḍ aɣ-tabaɛen tineslemt, aɣ-ttarran ar deffir. Acu awen-d-tawi tneslemt-agi? Acu, à part ilefḍan, la poubelle, iẓẓan, lmeḥna, la pauvreté, lmizirya, ddin Muḥemmed, acu ara wen-d-tawi? Acu wen-d-tewwi? Nnaɣ a Rebbi ma lhant-iyi. Voilà, aytmaten, j'espère que tḥewsem-d akk ciṭuḥ. Twalam-d akk ciṭuḥ la nature, xas akka s temɣawla kan. Mais sincèrement, tamurt-nneɣ, tamurt taqbaylit beaucoup plus. Ilaq ad nessufeɣ ccwaṭen syenna. Ma kini qwan, qwan, mačči d leǧnun i yellan, ah. Leǧnun ulac-iten. Leǧnun ttilin kan dagi di Fransa. Lsan, ččan, swan, sont très, très bien. Akk-nni d ccwaṭen. At ccwaṭen i yellan di tmurt-nneɣ. Wellah, kan d leǧnun. Ma teḍra akka. Yeɛni, je sais que tout ça, c'est la superstition qui s-qqaren. Moi, je ne crois pas beaucoup i ccɣel-agi, ma ihlek yiwen ihlek. Mačči d iḥeckulen, mačči d ayennat. C'est normal ma teččeḍ-as lḥaǧa. Acu d aḥeckul, c'est un poison. Ad teččeḍ un poison, bien sûr, ad ihlek. Ur ihlek ara. C'est normal ad ihlek. Muqlet ay atmaten tura, wagi c'est un parking. Aṭas n les jeunes i d-yettruḥun ad tessen dagi, ad swen, ad sekren, ad swen. Ukan di Lezzayer, amek ara xedmen? Ha? Ad xedmen abaraj dihin, ad ten-ttɛassan. Ttɛassan, la corruption. Ad k-kksen lpirmi, ad tazzaleḍ, ad txellṣeḍ, xdem lpiston, xdem ayen, nuli xaṭi. Wigi xaṭi, ruḥ ad tesweḍ ɣef yiman-ik. Ḥader kan k-ṭṭfen diɣen ad txedmeḍ aksida, tsekreḍ neɣ, aha, winna d bra aqerruy-ik. Yečča-k fuks. Xedmen-asen même tabwaṭ anda ad ṭeggaren tiqerɛatin n ccrab, tiqerɛatin n lbira, ma swen akken. Contraire. Et t'interdit pas ad tesweḍ, ur d-qqaren ara interdit ad tesweḍ. Non, ruḥ sew, a sidi, ḥerz la nature, qerɛu-nnek. Neɣ ma teččiḍ neɣ acu, qerɛu-nnek ar daxel-agi. Ma yella kra lemḍerra i txedmeḍ, ifassen-nsen ad k-ṭṭfen, ad k-ṭṭfen. Ur ttɛassan ara dihin. Voilà, aytmaten, kul yiwen yelha d ccɣel-is, ayen yelhan. Dagi, deg unebdu, la guinguette i s-qqaren. Ttawin-d akk les chanteurs, ttawin-d lɣaci deg yiḍ. Ttferriǧen. Ttɣiman en plein air, rrif n leflubin, rrif n lac. Ttwabel ikersiwen, lmakla, tissit, alamma d 3 heures du matin. Ad ruḥen s teḍsa, s lferḥ. Acḥal iberdan i xedmeɣ deg yiḍ dagi. Je fais des tours, des fois daxel, des fois tteffɣeɣ-d akka lparking. Kulli. Qqareɣ-asen i lɣaci ur ttaǧǧat ara ikabayen, ur ttaǧǧat ara quelque chose akka, s wacu wiyaḍ, xaṭer llan wiyaḍ. Imagine-toi tgariḍ ɣer tkerrust, twalaḍ le sac n tmeṭṭut neɣ tasakuct. Tasakuct-nni i d-ijebden. Donc il faut pas laisser tenter les gens, hein. Ilaq la tentation ad tt-tḍegger. Ar kullec ar tkerrust-ik. Ad truḥeḍ imir ad J'espère que nelḥa-d ciṭuḥ. Ah, c'est une bonne chose. J'aime bien. Deg unebdu, Attan la plage dihin. Dihin akk la plage, dihin akk. C'est une plage. Unebdu. Ah, c'est formidable. Donc, bonjour tout le monde, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad ken-iḥrez Rebbi akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant akk fell-awen, takit, i wid i ɣ-d-iḥemmlen, i wid i ɣ-d-ifehmen acu d-neqqar. D ṣṣeḥ, la comparaison, toujours ilaq ad tt-nxeddem. Même keččini gar-ak d yiman-ik, txezzreḍ iman-ik, ad tettkumpariḍ amek ma tettamelyuriḍ chaque année, est-ce que tu t'améliores neɣ tettuɣaleḍ ar deffir? Wagi déjà ma d kečč. Ama c'est-à-dire, ad tkumpariḍ iman-ik ɣef yilindi, ama ɣef lɛeqliya-inek, ama ɣef le comportement-inek, comment tu t'es comporté ilindi, akked useggas-agi, les erreurs i txedmeḍ, ilaq ad t-évitiḍ, ur t-txeddmeḍ ara ass-agi. Sidi, tu vas apprendre les leçons-nni akk i k-yefkan tiɣrit. Tu vas essayer de les apprendre bien comme il faut, bac akken diɣ ur d-ttuɣalent ara. Iberdan-nni i tewwiḍ xeṣren. Ma twalaḍ ur d-wwin ara ayen yelhan. De toute façon, tissit mačči d abrid ixeṣren. Ma tessneḍ anda tleḥḥuḍ, tessneḍ amek ad tawiḍ abrid-nni, aql-i ttesseɣ, je n'ai jamais eu de problème, ni avec les gens, ni avec ma famille, ulac d acu, y a aucun problème. Donc, mačči d yir abrid. Tettwaliḍ iman-ik kečč, ton comportement, ma yezmer akk ccɣel-agi, yezmer, ur yezmir ara ad tbeddleḍ, akken i k-yeqqar, wwet kan gar ifassen-ik. Acuɣer iṭij-ik yeɣli? Donc, ay atmaten, aql-i wwḍeɣ-d. Ad wen-d-iniɣ kan tanemmirt. Aḥuddu aḥunu fell-awen. Arǧu, bibi. Aḥuddu aḥunu fell-awen arkulli. Allez, allez, ya. Hop. Hop, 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 hop. Allez, viens. Allez, vas-y, bébé. Allez, monte. Voilà. Allez, couche. Allez. Nruḥ. Ih, ay atmaten, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunu fell-awen. Kunwi akk i ɣ-d-itebɛen, kunwi akk, ad ken-ǧǧeɣ s la photo-agi dɣa. Très belle photo. Dɣa n wemkan-agi. Attan. Xemmen-tt-id dagi. Ɣer-as akka i d-nɛedda akk dihin. Dagi diɣen, attan la plage-nni wen-nniɣ akken. C'est vraiment formidable. D imekwan icekk-iten cebḥen. Dagi, un grand restaurant aussi. Win yebɣan ad d-iruḥ, il y a un restaurant ad yečč. Les samedis, dimanche, lundi, deg unebdu. Llant les parcs dihin, ma bɣa ad truḥeḍ ad tḥewṣeḍ d warraw-ik. Lmakla tella, il y a un bar, il y a un restaurant. La musique baṭel, ttawin-d les chanteurs-nsen akka, baṭel ay ttɣennin. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Sɣur Ḥmed Aberkan, ad ken-ǧǧeɣ. Allez, je vous souhaite de tout mon cœur que du bonheur. Ḥemmleɣ-ken aṭas, sincèrement. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Ar tufat. Amek akken i tura ad sexsayen? Ah, voilà, ok.